Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Паянхи тӗп темӑсем. Михаил Игнатьева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлама ҫирӗплетнӗ. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ юбилей тӗлне курав уҫӑлчӗ. Акатуй тӗрлӗ регионта кӗрлет. Ял ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка тав туса тыр-пула ӑнӑҫлӑ ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Михаил Игнатьева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлама ҫирӗплетнӗ. Хушура палӑртнӑ тӑрӑх, Михаил Игнатьев кун пирки хӑй ыйтса ҫырнӑ. Ҫав хушупах Владимир Путин ӑна суйлавччен авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗччен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама шаннӑ. Коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсӗҫ. Хаксем пирки правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре тарифсем пӗр хутчен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ ӳсӗҫ. Республикӑра ӑшӑ шыв тата электроэнерги 9 процента яхӑн, сивӗ шыв 12 процента яхӑн ӳсӗ. Чӑваш Енри коммуналлӑ пулӑшу хакӗсене федерацин тарифсемпе ӗҫлекен служби индекса кура йӗркелет. Хаксен улшӑнӑвӗ кашни муниципалитетра тӗрлӗрен пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Лапсар ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем республикӑрипе танлаштарсан кӑштах пысӑкрах пулнипе кӑмӑлсӑр. Альбина Егорова Чӑваш Республикинче тарифсем федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе танлаштарсан пӗчӗк пулнине палӑртрӗ. Ҫакна Чӑвашстат та ҫирӗплетет. Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене малашне субсидипе пулӑшӗҫ. Кӑҫал ӑна валли республика хыснинчен 273 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 21% ытларах. Кӑҫал ҫӑмӑллӑхпа кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗччен 16 000 яхӑн ҫемье усӑ курнӑ ӗнтӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси чи кӑткӑс ыйту. Ку енӗпе лару-тӑру республикӑра лӑпкӑ. Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫин ӗҫне вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Наталья Тараканова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш тӗлне республикӑра 4000 ытла ҫынна ӗҫсӗр ларакансен шутне кӗртнӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илсен кӑтарту пӗчӗк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫсӗрлӗхе чакарассипе малалла та ҫине тӑрса ӗҫлеме каларӗ. Шупашкар портӗнчен Атӑл леш енне илсе ҫитерекен юханшыв трамвайсем ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ пляжа тата Сосновкӑна кӗске вӑхӑтра ҫитме май пур. Карапсем кашни кун виҫӗ хут ҫула тухаҫҫӗ. Канмалли кунсенче тӑватӑ хутчен. Ирхи ултӑ сехет ҫурӑран пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен ҫынсене Атӑл леш енне илсе ҫӳрӗҫ. Хальлӗхе кашни рейса ултӑ-сакӑр ҫын кӑна килет. Ахӑртнех ҫынсем хаксем чакнине пӗлмеҫҫӗ. Бюджетран саплаштарнӑран билет хакӗ халӗ 65 тенкӗ. Ачасен ҫуррине тӳлемелле. Пӗчӗк карапсем хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсене шыв ҫине юсаса кӑлараҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫынсем килччӗр пирӗн пата тесе, теплоходсем пушӑ ан ҫӳреччӗр тесе вӗсене пурне те йӗркеллӗ ӑнлантарса паратпӑр. Хӑйсене мӗнле теплоходсем ҫинче тытмаллине, вӗсем шывра алхасса хӑйсене инкек ан шыраччӑр тесе пурне те йӗркеллӗ ӑнлантарса паратпӑр. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пурнӑҫӗн ытларах пайне тӑван театрне халалланӑ вӑл. Ҫак сумлӑ юбилее артист сцена ҫинче мар, музейра кӗтсе илчӗ. Кунта Нина Михайловнӑн пултарулӑхне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Нина Яковлева 1940 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1961 ҫулта Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. 50 ҫул ытла вӑл Чӑваш драма театрӗнче куракансене савӑнтарать, кулянтарать, хавхалантарать. Пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнче ҫавӑн пек актрисӑсем пулни пире савӑнтарать. Пирӗн театра ҫӳле ҫӗклет, театра анчах мар, Чӑваш Республикине те ҫӳле ҫӗклет. Наци музейӗнчи курав кун пирки ҫеҫ мар, унӑн чун килнӗҫемӗн пирки те каласа парать. Драма артисчӗ ҫав тери балета килӗштерет иккен, пушӑ вӑхӑтра вара тӗрӗ тӗрлет. Шӑп ҫуралнӑ кунӗнче саламлани вара ӑна ҫав тери тӗлӗнтернӗ. Музейра ӗҫлекенсем мана хӗллех каласа хучӗҫ, ҫавӑн пек выставка тӑвар-ха тесе. Эп шутларӑм, ман юбилейсем ҫак ҫуллахи гастрольсенче артистсем ҫук, театрсем гастрольсенче хам та халь ӗнер кӗҫӗр те ҫӗрле ҫурҫӗр иртсе иккӗре тин килнӗ, икӗ ӗнер икӗ ялта выляса килнӗ. Гастрольте ҫавӑнпа ман юбилейсем яланах кӗркуннене куҫса каяҫҫӗ. Кӗркунне вара музей каларӗ, атьӑр-ха хӑв ҫуралнӑ уйӑхра тӑвар тесе. Вара эп шутлама та пултарайман. Хам ҫуралнӑ уйӑхра ҫеҫ мар, шӑп та шай хам ҫуралнӑ кун уҫӑлать паян. Маншӑн питӗ пысӑк уяв. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Чӑваш халӑхӗ ҫурхи ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн авалтан Акатуя пуҫтарӑннӑ. Вӑл Чӑваш Енре кӑна мар, ун тулашӗнче те шавлӑн та савӑнӑҫлӑн иртет. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче улттӑмӗш хут ҫӗр ӗҫченӗсен тӗп уявӗ кӗрлерӗ. Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче 23 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 40 проценчӗ чӑвашсем, 58 проценчӗ тутарсем. Ытти халӑхсен йышӗ 2 процента яхӑн. Пурте пӗр-пӗрне килӗштерсе, хутшӑнса пурӑнаҫҫӗ кунта. Нихҫан та пайланӑ ҫук, чӑвашӗ, тутарӗ наципе пайлама пулмасть, потому что пурте пӗрле пурӑнатпӑр. Райцентрта сразу строится соборный храм и соборный мечеть. Пӗр вӑхӑтра икӗ ҫакӑн пек объект ӳссе тӑни уже калать калама весь. Мӗскерле, мӗскерле пурӑнатпӑр кунта пӗр мӗнле хамӑр халӑх хушшинче, мӗнле пирӗн тачӑ та ҫыхӑну, вот, туслӑх пуррине пӗлтерет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Акатуйра ҫурхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал ҫӗпрелсем ака-сухана ӑнӑҫлӑ вӑхӑтра вӗҫленӗ. Районта ял хуҫалӑха ҫеҫ мар, ытти тытӑмсене те аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӑтӑра яхӑн патшалӑх программи ӗҫлет. Акатуя Ҫӗпрел районӗнче черетпе чӑвашсем ытларах пурӑнакан ялсенче йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче хӑнасене Аслӑ Аксу ялӗ кӗтсе илчӗ. Унта вӑл пӗрремӗш хут иртрӗ. Тутарстанта тепӗр акӑсене пуҫлакан пуҫласа ярассине эпир Шадриков Александр Валерьевичпа иксӗмӗр пултӑмӑр ӗнтӗ. Вӑл миҫе пӗр ултӑ ҫул, ҫичӗ ҫул каялла пулчӗ. Ҫавӑнтан вара тытӑнса карӗ кашни ҫулах. И вӑл тата ҫавӑн пек питӗ лайӑх. Кӑҫал ку ялта тепӗр ҫул тата тепӗр ялта ҫавӑн пек куҫса пырать. Акатуй ялтан яла куҫса пырать. Вӑл тоже ял халӑхне ҫавӑн пек ҫӗклентерет. Халӑхсем, ял халӑхӗсем ӑна кӗтеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак уява эпир хӑҫантанпа кӗтнӗ. Ҫак ялта ҫуралса ӳссе 50 ҫул тултарса ҫак уяв пӗрремӗш хут пулчӗ. Паянхи кун кунта эпир хамӑр ялсем кӑна мар, кӳршӗ ялсем, кӳршӗ районтан та килнисем пур, республикӑран та килнӗ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр, эпир мӑнаҫланатпӑр ҫак уява кӗтсе илнӗшӗн. Акатуя килекенсене кунти халӑх чӑвашсен йӑли-йӗркипе, ҫӑкӑр-тӑварпа, килти сӑрапа кӗтсе илчӗҫ. Унтан алла-аллӑн тытӑнса, вӑйӑ картине тӑрса Акатуй юррине шӑрантарчӗҫ. Хресченсем тырӑ-пула акнӑ. Халӗ вӑл мӗнле ҫитӗнесси ҫут ҫанталӑк Турӑ аллинче. Ҫавӑнпа та чӑвашсем Акатуйра ҫӗр-ӗнемӗртен пил ыйтнӑ. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Ҫӗр ҫинче кашни ҫын телейлӗ пултӑр! Унтан ялти сумлӑ ҫынсем куҫса пыракан Акатуй ялавне ҫӗклерӗҫ. Малалла уҫланкӑра юрӑ ҫаврӑмӗ пуҫланчӗ, пӗр ташӑ тепринпе ылмашрӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене, уява йӗркелеме хастар хутшӑннисене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Кунта килнӗ сумлӑ хӑнасем пухӑннисене саламланисӗр пуҫне чӑвашсем тӑван ҫӗре юратнине, унӑн историйӗпе мӑнаҫланнине, наци йӑли-йӗркине, чӑвашлӑха упраса хӑварассине палӑртрӗҫ. Ман яланах калас килет, хамӑра хамӑр хисеп тумасассӑн, хамӑра хамӑр ҫӗклемесессӗн эпир нимле халӑха та кирлӗ мар. Сывӑ пултӑр аслӑ та мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ та хӑватлӑ, ӑслӑ, ӗҫчен, пур енчен те пултаруллӑ ырӑ та паттӑр чӑваш халӑхӗ тата пирӗнтен тӗслӗх илсе пурӑнакан нумай-нумай ытти туслӑ халӑхсем. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Кашни ял тӑрӑхӗ уява хатӗрленсе чӑваш пурнӑҫне сӑнлакан картишсем йӗркеленӗ. Ал ӗҫ ӑстисем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе хӑналарӗҫ. Пирӗн библиотека ҫумӗнче чӑваш чӑваш фольклорӗ ӗҫлесе тӑрать, чӑваш фольклорӗ. Ҫакӑнта пирӗн фольклорта ватӑ ҫынсем мӗн тӑваҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен пире ҫамрӑксене, ял ҫамрӑкӗсене ӗлӗкхи авалхи йӗркесе, йӑла-йӗркесене вӗрентсе хӑвараҫҫӗ, юррисене, ташшисене вӗрентсе хӑвараҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ кӑна мар, тата ал ӗҫӗ тума вӗрентет ҫак фольклор ушкӑнӗ. Ҫак маҫтӑрсен ӗҫӗсене эпир ҫакӑнта акӑ паян выставка туса, курав туса кӑлартӑмӑр. Ҫак выставка тӗрленӗ ҫав маҫтӑрсем хуҫисем ҫаксем пурте лараканнисем. Акатуйра спорт ӑмӑртӑвӗсем те чылай пулчӗҫ. Кам чупса, кам сиксе, кам кӗрешсе, футболла, волейболла выляса мала тухма тӑрӑшрӗ. Шӑпах ҫакӑн пек уявсенче хӗрсем каччӑсене, яшсем пикесене сӑнанӑ. Аслӑ Аксу ялӗнче яш-кӗрӗм юпа ҫине хӑпарса, михӗпе сиксе, вӗрен туртса тупӑшрӗ. Карусельсемпе чуччу таврашӗнчен ачасем уйрӑлма пӗлмерӗҫ. Акатуй чӑннипех те пуян пулчӗ. Ҫакӑн пек тулӑх пурнӑҫ пуласса шанаҫҫӗ кунта пуҫтарӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.